Kendinewange blabine, kendinewange blabine, kendinewange blabine, Demat bugale. Demat. Mon aramat. Madarjeu. C'est une Quentin a c'houlenn dezhañ mare mat ar jeu gant ur, gant ar strollad, mon ara ganeomp. Ah, mon ara, mon ara. Resevet on doa nebeud lizhiri eus o perzh, nebeud michoù zo, neuze nizon da respont deoc'h, tamm ha tamm. Plijet bras on get bet gant an tresadennoù, anavezet on eus ac'hanomp. Me, non, me gant ar bronnoù. Me, me ae gant ar bleoui. Gwenole, Virgile gant e vleon ruz, hag Hugo manket aze a hirio. Ha me all zo perzh eus ar strollad ivez. Met ne oan Allez, ket war ar deomp. video yod patatez. Ne mank ket, non. Me blij, me blijfe din gouzout hoc'h anvioù hag o oad. Ur me zo Bleuenn ha me zo 23. Me zo Mael, 25. Perrine, 24. Ha me zo Gwenole, ha bet eus kaji 22. Setu. Hag ar re all zo etre an dra-se ivez. Virgile zo 23, Hugo ivez. Setu. Setu, bon. Ha Valerian. Ha Valerian, ne mank ket. Ha daoust hag-eñ ho peus ul lec'hienn war ar rouedad? Aha. Ya, anvet eo F2TL pik org, n'eo ket? N'eo ket. N'eo ket. F2TL pik free pik fr. Ah bon. Pik free, pik F2TL FR. pik free pik fr. Ya. Pe mod all e c'hellez adkavout ac'hanomp war Facebook. Notamment war YouTube. YouTube, Facebook, ni zo war tout ar genrouedad. Ni zo tud modern. Daoust hag-eñ ho peus graet ur bladenn? Ah, siwazh hon eus ket. Kerc'hoazh. Poent, Kerc'hoazh. poent. Met Marteze dizale ar bloaz a zeu. Aze hon eus tost da eizh kanaouenn stuomp prest tost da enrollañ. N'omp ket stered c'hoazh. Non. Ha daoust hag-eñ ho peus breudeur pe c'hoarezed e-barzh ho strollad? Ni zo, ni zo breudeur ha c'hoarezed. Hag an hini all gant e vlev ruz a zo va breur dime. Virgile, quoi. Ha Tenenan, Emañ zo ha unan. Tenenan, hag Tenenan an o hini bihan. tiskenn, o tiskenn ar skalieroù? A zo va breur ivez, Tenenan. Setu. Ni zo laouen da Da vezañ vezañ holl asambles, deomp da zebriñ yod palatez. Ganeoc'h eo bet ijinet ar ganaouenn? A c'houlenn Mathieu. Ya. Gant Mika dreist-holl. N'eo ket gwall diaes da ijinañ ar c'homzoù, met ouais, ur sapre, ur Sapre sapre labour, labour. memestra. Setu ni oa o soñjal pe bananez pe yod patatez. Bon, yod patatez eo zo bet. Met perak peus graet yod palatez? Me 'moa bet gwelet ur video war an internet hag a oa war ar memes sistem enrollañ un trouz evit ober ritmoù quoi. Setu 'moa bet soñj ober ar memes tra gant yod patatez. Ur soñj vat eo. Setu ma mamm eus ur goulenn a-berzh Manon. Pegeit amzer peus labouret evit ober yod palatez? Ha Pemp dervezh ha 30 da nebeutañ. Pemp dervezh avat. E gwir, e gwir un daou zervezh evit enrollañ pep tra, un dervezh evit filmañ ha goude ober ar petra ar montaj, un dervezh. Setu pevar dervezh. Hirik eo ar pezh a zo a-raok ha goude ar filmañ. Hag amañ Kilian a c'houlenn ouzh Kilian? Kilian a c'houlenn ouzh Bleuenn. Daoust hag e ouezez bleniañ ur c'harr-tan peogwir 'barzh ar video n'eo ket dreist ha. Ya, gouzout a ran, met tapet 'm eus va aotre-bleniañ trede gwech. Bon, labour zo bet, quoi. Met hiziv an deiz e c'hellan bleniañ un traktour zoken. Ya, he oa he doa ur certain ur certain stress an dervezh-se peogwir a oa c'hwitañ quoi. Me 'mo Kilian, Ya. Kilian ivez a c'houlenne amañ ma ma oamp brudet. C'hwi zo gouest da da respont? Met doare omp brudet peogwir e vez klevet komz ac'hanomp betek ar skolioù zoken. Mais ar skol ar skol nemeti n'eus kaset deomp lizhiri a zo c'hwi. Setu n'omp ket steret c'hoazh met tost. Bet on bet omp bet anavezet meur a wech e fest festoù da skouer er Jeudi du Port ez eus bet tud o lavaret deomp ah c'hwi zo war internet ha tout. Setu war an hent emaomp da vont da vezañ brudet. Me zo me 'meus ket kejet 'meus gant un den aet e Foar-Krout e Brest hag o lavaret din Tiens, rez ket ar festival te? Ah yo! Ah bon, peus ket graet ur c'hlip aze e Kerfotras? Ah yo! Anavezet eus ac'hanon Marteze gant n'o deus ket ar gwelet klip Kerfotras. Yo, Yo, yo. yo, gant an trakteur tondeuse. Ah ya, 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 Yo, yo. digarez. Bon, setu war an hent, war hent ar steredenniñ. Ya. Setu. War hent ar brud emaomp. On en nebeutañ e Breizh, quoi. D'an nebeutañ e Breizh. E Plabenneg. E Plabenneg. Setu. Hag daoust hag-eñ ho peus loened gant ganeomp? Daoust hag loened gant. Ah. Ya, ba, ni zo kijamant holl amañ o chom e-barzh un atant, un ti-feurm. Setu ni neus er gêr, enfin, ti hon tud, quoi. Saout, moc'h, Kivri, kivri, petra c'hoazh? Chas, kicher, yer, Oh là là. Logot, merien. Buzhugenn. Ouidi. Oui, non, ouidi, non, eus ket. Ni Te meus. Ya. Dañved, dañved a zo. Ouidi, Dañved a zo, e pep lec'h. me meus petra c'hoazh ouzhpenn, yer meus kalz, setu tout. Breudeur. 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 Kicher, kicher gouez hag lern Tud ivez. kozh. Avec, tud kozh, estrañjourien, Evel-just. Indianed. Petra eo Soktopokram? Ur porc'hell? Piv eo kentoc'h? Ur N'eo ket pimoc'h? petra. Manon eo a goulenn an dra deomp. Hein. Ur porc'hell, ur pimoc'h, un dañvad, ur vuoc'h, ur yar pe ul lapin? Aha. Piv c'hello respont? Bon, Me alors, gred din. Soktopokram oa ur mignon kareta, Ya. bon, nebeut bloavezhioù zo dija, Ya. ha penaos pa oa deuet poent da zrebiñ. Bon, emañ zo bet lakaet er gastolodenn hag fardet. Setu perak hon eus dalc'het ur serten poltriji tresadennoù deus outañ er brevezhioù da skouer. Hag evit trugarekaat anezhañ da vezañ bouetet ac'hanomp Setu, mat ya. kenañ e oa, quoi. Setu, ya. Se oa goulenn Bleuenn, ya, perak ho peus lakaet ur luc'hskeudenn eus ur pimoc'h? Se zo evit lakaat war wel Lakaat Soktou da hag a zo. Trugarekaat Evit anezhañ, ober soñj evit anezhañ. Ya, ya. Evit ma zechañfemp ket pegen plijus eo Pegen bet mat eo bevañ bet. gantañ ha drebiñ. Ha pegen mat eo bet. O Jezuz 'vidomp war veg menez Kalvar. Pezh kalon a ranno gant keuz ha gant glac'har. Gant keuz ha gant glac'har. Ha pe pouezusañ forzh penaos a zo tav kaout plijadur. Donc, forzh pe dañs a vez dañset. Arabat disoñjal bugale kaout plijadur. Poent pe boent eo gwelloc'h. Setu da echuiñ hon eus bet gouezet eo ar bet en ur c'hlas R, pad ar goañv. Setu hon eus c'hoant gouzout ivez penaos eo bet. Sa mat eo bet daoust hag Plijadur a zo bet hag Skrivañ dreist-holl chañs ho peus bet. Ya, an tresadenn-se oa sympa kenañ gant ar menezioù aze, Ya. hag ur paotr o skiañ. Emichañs n'eus den ebet n'eus torret e vrec'h. Ya. An dra nevez evit Foutet ar skol. N'eo ket chañs. Setu bremañ tost ar vakañsoù bras, setu mañ o vont da lavaret deoc'h kenavo ha marteze vo gwelet ac'hanoc'h en ur video bennak, en ur dervezh bennak. Hag kit da welet al lec'hienn war an internet hag pa vor brasoc'h marteze vor gwelet en MDTN. Gant tadig ha mammig ar bloaz-mañ. Allez, Allez, kenavo! Kenavo! Kenavo!